chdi. Wel, dylan, da ni yma heddiw yma yn, wel, plas, yma poison yn nabod y lle. Fel, beth da ni'n neud yma heddiw yma, dylan? Well, basically, just casglu sbwriel. Mae o'n, dyn sbi o gwmpas, nes i fama'n gallu bod y le hyfryd, a mae'n bechod bod... Mae wedi cael ei adal i fynd fel hyn, fel da ni'n gweld heddiw, mae'n gymaint o nodwydda a cania, falle. Basically, dwi ddim eisiau trio taclusa fe fyny dipyn bach. Da ni gyd yn meddwl o problem rhywun arall ydi o. Da ni'n clywed excuses gyda cyngor, mae'n dweud o dim cyfrifoldad ni, di o'n ei osan pres. Mae pobl wedi gallu o'n bol o clywed excuses fel a rili. Mae fyny grwps ratha ni, wneud yn partia, felly tochi llewis ni a wneud jo'n neud y gwahaniaeth. A diolch yn fawr iawn i pawb sy'n ei troi fyny heddiw. Ond pam, mae lawr i grwpiau fatha chi, Steve? Y meddwl i, mi dylai bod y cyngor neu rwy'n fod yn neud y service yma, neu ni? Yn hollol gareth ddyliau bod nhw, mae pobl yn talu digon o dreth cyngor, a maen nhw'n gollion bol o gweld, maen nhw'n talu mwy a mwy o dreth cyngor bob blwyddyn, a maen nhw'n gollai a llai amdano fo, a dweud y gwir, os da ni'n mynd o, pwy arall sy'n mynd i. A beth ydych chi wedi ffeindio yma heddiw? Rhan fwyaf cania, lot o wydra sydd wedi torri a nydwydda, a un hen pram hefyd. Cania cwrw? Ia. Yeah. So, di hwn yn teip o le, mae pobl yn mynd i fel binge drinking a i cymryd y cyffuriau, beth o fel e? Yndi, mae, da ni wedi gweld tystiolaeth o hynna heddiw. Ok, a beth di'r atab i hynny, Dylan? Gyn ti rhywbeth feddwl am hynny? Di am hyn fyny fi, os am atab i hynna a search ar hyn o bryd. Felly, un dwrnod, da ni'n feddwl am beth, ond ar hyn o bryd, nac oes, cadw'r lle'n daclus, di'r ffordd gorau fynd amdani, dwi'n fawr. A faint y hir, da chi'n mynd yma heddiw? Rhyw, gweld sy'n mai'n mynd, rhyw awr a nawr a hannar, ddwy awr, mae'n siwr. Diolch yn fawr iawn i chi. Oce, diolch yn fawr. Oce, Lee, ti efo... Cadw Cymru Daclus dwi'n gweithio efo, efo prosiect Trefi Taclus. A beth ydych chi'n neud yma heddiw? Wel, dyn ni'n helpu allan y bobl lleol yma i clirio fyny coed cadnant. So mae lot o sbwriol yma. Ni'n ffeindio pethau mawr, mae yna pram yna, ond yna nydwydda hefyd sydd o'n bodus. A beth ydych chi'n neud efo nydwydda? Da ni'n rhoi nhw mewn bocsi special, wedyn mae cyngor yn mynd yn ôl i ffwr a bydden nhw'n cael eu llosgi. Okay. Sy'n reichio wedyn. Os y broblem mawr efo yma? Oes, wythna, da ni'n gallu gwneud cnau fyny fama, te'r flwyddyn yn ôl, a wnaeth i ffeindio lot o nebyddad ar gynnu hefyd. So, mae o'n problem trwy adeg. Sgwynedd Council 15 pound collection policy. Lot o coed i plannu fyma. A maen nhw jyst i gael ei gadael yn lle gael ei manageo a torri yn ôl. So mae lot o llefydd i cuddiad. So dwi'n mynd ateb y problem o bobl yn cymryd cyffuriau, ond mae'n stopio nhw, does am llefydd yn nhw'n mynd i cuddiad i cymryd nhw. So a wedyn mae'n agor fyny pawb arall defnyddio wedyn, i plant a teuluoedd dod yma, a mwynhau y coedwig neis yma ar adar. Okay. Dwi'n gweld gyda chi lot o waith, so dwi'n mynd cadw chi heddiw, gada chi gario ymlaen, a gobeithio eich bod i'n mynd iawn i chi heddiw. Diolch fawr. Chemist. Yeah. I'm going to get the carpet so that I